Ырӑ вӑхӑт, телейлӗ самант пултӑр хаклӑ кураканӑмӑрсем. Паянхи пирӗн хӑна Чӑваш Республикин культура национальноҫсен тата архив ӗҫӗн министрӗ Константин Геннадьевич Яковлев. Сывлӑх сунатӑп. Тавтапуҫ. Питӗ хавас паянхи кун эсир пирӗн кӑларӑма вӑхӑт ҫитсе килнишӗн. Константин Геннадьевич, тӳрех ӗҫсем ҫинчен калаҫма пуҫлар пулӗ чей ӗҫсе ларнӑ май. Ҫавӑнпа та ман тӳрех пӗрремӗш ыйту. Вот хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енри культура аталанӑвӗнче тӗп туртӑмсем, пулӑмсем пур-и? Курӑнаҫҫӗ-и вӗсем? Тавтапуҫ ҫакӑн пек илемлӗ ыйтушӑн, Августа Васильевна. Чӑн та ӗнтӗ вот кӑҫалхи иртнӗ ҫул тӑрӑх каласассӑн питӗ нумай чӑваш халӑхӗшӗн, культурӑшӑн ҫитӗнӳсем пулни палӑрсах тӑрас тесе калас килет. Мӗншӗн тесессӗн ӗнтӗ маланах малтанах калас килет тавтапуҫ пирӗн республика пуҫлӑхне Михаил Васильевич Игнатьева, пирӗн чӑваш хӑмӑнӗ правительствине, мӗншӗн тесессӗн 2016-мӗш ҫул пирӗн чӑвашлӑхра театрсем хӑйсен илемленчӗҫ. Мӗншӗн тесен вӗсене питӗ нумай укҫа-тенкӗпе ремонт тума та уйӑрса пачӗҫ. Чӑваш патшалӑхӑн драма театрӗн те пирӗн Константин Ивановӑн театрне, вырӑс театрне те тӳрлетме май тупрӑмӑр. Питӗ нумай ҫав ӗҫсен тӑрӑхӗнче пирӗн архивсене те, библиотекӑсене те, музей тӑрӑхсене те питӗ илеме кӗртрӗмӗр. Питӗ савӑнӑҫлӑ тесе калас килет 16-мӗш ҫулта чӑваш халӑхӗн музейӗ те пӗринте вышивка музейӗ-мӗнӗ тӗрлекенсен да, музейӗ и кӗмӗл кӗмӗл тӗпелӗ теҫҫӗ. Ҫавӑн пек пӳлӗм уҫрӑмӑр кӑҫал. Унта мӗн ӗлӗкри 18-мӗш ӗмӗрти чӑваш хӗрарӑмсен тумӗсем унта, кӗмӗлтен тунӑ ҫав илемӗсем паянхи кун палӑртса тӑраҫҫӗ ҫавӑнта. Ҫак кунсенче ҫак пирӗн илемлӗ музей Францинче пулчӗҫ, Парижра выставка уҫрӑмӑр. Питӗ пултаруллӑ пирӗн ҫав тӗрлекенсем тесе калас килет манӑн тав сӑмахӗсемпе. Ҫав енӗпех каласассӑн ӗнтӗ пирӗн ҫамрӑксен театрӗ хӑйсем валли ҫурт туянчӗ. Питӗ хаваслӑ вӑл пирӗншӗн. Паянхи кун эпир ҫав ҫӗнӗлетме ремонт тума тытӑнтӑмӑр. Вот ҫав шухӑшрах калас килет манӑн. Пирӗн ҫав иртнӗ ҫул питӗ савӑнӑҫ вӑл ял ҫыннисене ҫӗнӗ культура ҫурчӗсем строить тума тытӑнтӑмӑр. Вот пӗлтӗрӗн те пӗр ҫав мӗне Яльчикский районта Таскаев ялӗнче и Михайловка ялӗнче Ҫӗпрел районӗнче ҫавӑн пек ҫӗнӗ культура ҫурчӗсем уҫрӑмӑр. Пирӗн ӗнтӗ ҫав пуҫлӑх каланӑ тӑрӑх 2020-мӗш ҫула ҫитиччен эпир 25-е яхӑн ҫакӑн пек ҫӗнӗ ҫуртсем тума. Тата та ӗнтӗ пирӗн халӑхшӑн та вӑл питӗ савӑнӑҫлӑ ҫав пӗлтӗрӗнте кино ҫулталӑкӗ пулчӗ. Ҫав кино ҫулталӑкӗнче вот эпир пӗлтӗр ултӑ кинозалсем уҫрӑмӑр ӗнтӗ вӗсене. Кӑҫал тата эпир халь вӗт уҫма палӑртса хунӑ ҫиччӗ уҫасшӑн. Вот пирӗн республикӑра вот питӗ ҫакӑн пек халь ҫитӗнӳсем вӗсем. Вот. Ну, ҫав шухӑшрах ӗнтӗ пирӗн ӗлӗкрен авалтан регионсенчен пӗрремӗш регион тесен те юрать ӗнтӗ. Пирӗн хамӑрӑн чӑваш киностуди пулнӑ. Вот. Ну, вӑхӑтсем йывӑр вӑхӑтсенче пурнӑҫне ӗнтӗ вӑл вӗҫленӗ пекрех пулнӑ. Ну, ҫав 16-мӗш ҫулта ҫав шухӑшсене ҫӗнӗлетсе пирӗн правительствӑра йышӑну илсе эпир 90 ҫул чӑваш кино тесен те ҫавна эпир ҫӗнӗлетсе халь мӗн ӗҫлеме тытӑнтӑмӑр. Вот ман ӑна та шанас килет малашлӑх пуласлӑха, мӗншӗн тесен вӗсем питӗ ҫавӑн пек ӗнтӗ илемлӗ пирӗн ҫынсем ҫинчен, культура та ӗҫлекенсем ҫинчен илемлӗ ҫавӑн пек киносем снимать тума мӗне кӑларма тӑрӑшатпӑр. Вот малашне те ҫавӑн пек каласшӑн вот. Константин Геннадьевич, итлесе лартӑм та, апла пулсассӑн ку ҫулта питӗ нумай укҫа уйӑрса панӑ культура валли, пирӗн Чӑваш Республикин культура енӗпе. Пӑхалӗ мӗн чухлӗ пулӑмсем, тӗлӗнмелле япаласем пулса иртеҫҫӗ. Питӗ, питӗ, питӗ тӗлӗнмелле япала. Ку паллах вӑл сирӗн ӗҫ ӗнтӗ, эсир тӑрӑшнипе. Ну, эп каласшӑн ӗнтӗ, министр вӑл пӗр ҫын кӑна тунӑ ӗҫ мар вӑл, пӗтӗм культура ӗҫлекенсем вӑл, эп каларӑм те, правительство ҫыннисем пирӗн, ну, пуҫлӑхран та нумай килет, конечно, ҫавӑн пек каласшӑн. Апла сирӗн ушкӑн, вырӑсла каласан сирӗн команда теҫҫӗ ӗнтӗ. Да, команда, ушкӑн, пурте ӗҫленӗ тӑрӑшуллӑ вот. И маншӑн вӑл мӗне калас килет, пурне те тав сӑмахӗсем, ҫав кам паянхи кун культурӑна аталантарма вӑй-хӑват хурать, мӗншӗн тесессӗн вӑл пирӗн халӑхӑн пуянлӑхӗ вӑл. А хӑй халӑх вӑл хӑйӗн пуянлӑхне, хӑйӗн культурине упрасассӑн, аталантарсассӑн ун питӗ нумай малашне пуласлӑхсем. Ахальтен каламаҫҫӗ ӗнтӗ вӑл культура пирӗн халӑхӑн тумтирӗ тесе калаҫҫӗ. Ҫапла тӗрӗс калатӑр, Август Васильевна. Мӗне театра кӗрсессӗн те-ха хывӑна ҫӗртен театр тытнӑ теҫҫӗ. Театр начинается с вешалки тесе калаҫҫӗ. Ҫапла калаҫҫӗ, да. Вырӑссем. Да, и ҫавӑнпа та республикӑна та границӑран кӗрсессӗнех вӑл иртсе каякансем те пӑхаҫҫӗ. Пирӗн мӗнле ҫулсем, пирӗн мӗнле хуласем, ялсенче мӗнле пурӑнаҫҫӗ и мӗнле кӗтсе илнинчен те килет. Мӗнле юрӑ-кӗвӗ, мӗнле тӑхӑннӑ, ҫавӑнтан пуҫланать те. Пирӗн пин юрӑ, мӗне ҫӗршывӗ, вот, пин тӗрлевӗ тесе калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн питӗ культурӑн пуянлӑхӗ нумай. Анчах та, Константин Геннадьевич, тепӗр ыйту пур-ха манӑн. Вот хальхи вӑхӑтра чӑваш культури умӗнче мӗнле тӗп ыйтусем, чуна ыраттаракан ыйтусем тата тӑраҫҫӗ? Ну, вӑл енчен каласассӑн те ыраттаракан ӗҫ ыйтусем пур-ха ӗнтӗ вӗсем. Пӗтӗмпех каласа парас та килмест-ха вӑл, мӗншӗн тесессӗн вӑл мӗн авалтан ун пеккисем шухӑшра вӑлсем пур. Тата та мӗн тӗрлӗ лайӑх ӗҫ тусассӑн та ҫитменлӗхӗсем те пур, тата та нумай тӑвас килет ӗнтӗ. Вот, тата та ҫӳллӗ шая ҫӗклес килет хамӑрӑн культурӑна. Ну, хӑш енчен хамӑр культурӑпа мухтанма та вот, сӗнесшӗн, мӗншӗн тесен Раҫҫей шайӗнче те тӗрлӗ регионсене кайса тухса ҫӳретпӗр. Вот, хамӑрӑн хальхи кун ӗнтӗ хамӑрӑн чӑваш культурипе вӗсен культурине танлаштарса пӑхап теп хамшӑн. И шухӑшлатӑп та, шухӑша каяп хӑш чухне. Эп вот кунта ман пирӗн те туман ӗҫсем тата пур-ха тесе калас килет. Ну, ҫав шухӑшрах пирӗн культурӑра ӗҫлекенсем паянхи кун хӑйсен ӑстӑвне ҫухатман. Ҫавна каласшӑн, питӗ пултаруллӑ пирӗн, питӗ илемлӗ пирӗн театрсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫапах та вӗсен ӗнтӗ нумайрах ҫав гастрольленипе тухса ҫӳремелле тесе калас килет. Вот. Ҫӗршыв тулашне те вӗсене тухса ҫӳремелле. Тухса, мӗншӗн тесессӗн чӑваш культурине, чӑваш пурнӑҫне вӗсем ҫав аякка ҫитерсе хамӑр пирӗн пурнӑҫпа паллаштарма тӑрӑшмалла пирӗн. Вот, мӗншӗн тесессӗн хамӑр хамӑр хушшинче кӑна пурӑннипе кӑна мар, ытти халӑха та кӑтартма пӗлмелле илемлӗхне. Илемлӗхне кӑтартма пӗлмелле тата кӑштах мухтанмалӑх пирӗн пур вӗт-ха. Тӗрлӗ енчен пирӗн культурӑпа мухтанмалӑх пур. Пирӗн питӗ илем тӗлӗнмелле хамӑр ҫӗршыв, Чӑваш ҫӗршыв вӑл Атӑл хӗрринче, пирӗн питӗ илемлӗ Шупашкар хули, питӗ паллӑ ҫынсем нумай ҫуралнӑ. Кӑҫал ӗнтӗ пӗр кӑҫал тытӑнтӑмӑр ак ӗнтӗ ҫул Хусанкай 110 ҫулне турӑмӑр. Василий Иванович Чапаевӑн 130 ҫулне турӑмӑр. Мӗнле пысӑк ҫынсем. Пирӗн ҫӗршывра ӗнтӗ ҫакӑн пек питӗ паллӑ космонавтсем те, Андриян Николаев пирӗн ҫуралнӑ Мордвинов та пирӗн, Валерина Павлова та пирӗн, каласа пӗтерес ҫук. Ҫавӑнпа та тепӗр ыйту. Ҫамрӑк ӑру культура еннелле ӳсӗмлӗ туртӑннине эсир хӑш енчен куратӑр? Палӑрать-и вӑл? Пирӗн республикӑра, пирӗн ҫав пирӗн культура министерстви тытса пырать ӗнтӗ. Художественное училище пирӗн, музыкальное училище пур пирӗн. Тата та ӗнтӗ пирӗн институт культуры тетпӗр. Культура институчӗ искусствӑпа мӗне. Питӗ паянхи кун унта конкурс та пур. Калама пултаратпӑр, вӗренме кӗрекенсем нумай йышӗсем. Ытти регионсенчен те килекенсем питӗ аван тесе калас килет. Та пӗлтӗрхисемпе тавлаштарсассӑн кашни ҫул ӳссе пырать пирӗн вӑл енӗпе. Тата ӗнтӗ паянхи кун пирӗн республика тӑрӑхӗнче 46 ҫав ачасен музыкальный мӗн шкулӗсем пур. Вот Раҫҫей шайӗнче пӑхсассӑн пирӗн республика тӑрӑхӗнче 100 ачаран 14-15 ача ҫав мӗнсене музыкӑпа мӗне искусство енӗпе вӗренеҫҫӗ. 100 ачаран 14-шӗ. Ҫапла. А мӗнре Раҫҫей шайӗнче унта 11-12шер кӑна ача. А хӑш-пӗр вот пирӗн районсенче вот 30-шар яхӑн. Ҫавӑнпа та туртӑнаҫҫӗ ачасем паянхи кун. Вот пирӗншӗн вӑл питӗ савӑнӑҫлӑ, ман калас килет. Ну тата вот кӑҫалхи вот республика кунӗсене пӗр хатӗрленетпӗр. Питӗ ҫавӑн пек чаплӑ туса, питӗ нумай хӑнасем килеҫҫӗ. Нихҫан пулман пек кӑҫал эпир 60 ытла регионтан кӗтетпӗр. Ун пекки пулман пулӗ? Да, ну, 30-ша, пӗлтӗр 30 ытла регион килнӗччӗ, ну, кӑҫал эпир 60 ытла кӗтетпӗр. Мӗншӗн тесен кӑҫал пирӗн, мӗн теҫҫӗ, Россия ҫӑлкуҫӗсен фестивалӗ пулать. Вӑл кӑҫал 25-мӗш раз пулать, ҫул пулать. Чӗрӗк ӗмӗр. Да, ҫавӑнпа та эпир ӗнтӗ хатӗрленетпӗр. И ҫав кунсенче эпир кӑҫал кӑтартасшӑн хамӑр ҫамрӑксен пултарулӑхне. Ӑна ӗнтӗ калаҫҫӗ ачасен сводный хорӗ теҫҫӗ. Пин ача. Пин ача пулать ҫав хорта. Ун пекки пулман вӑл япала. Паянхи регионсенче те ҫук ниҫта та Раҫҫей шайӗпе. Мускавра пур та ӗнтӗ вӑл. Кремлевский теҫҫӗ ӗнтӗ ӑна вӑл пирӗн Владимир Владимирович Путин мӗнӗпе хушнипе тунӑ пур вӑл, унта пӗтӗм Раҫҫей шайӗнчен кӗрет вӑл. Но ҫапах та пирӗн вот регионсен хушшинче пӗр хамӑр Чӑваш патшалӑхӗнчен пӗтӗм ҫав районта пурӑнакан ачасене пуҫтарса ҫакӑн пек хор тӑвасшӑн. Вӗсем ӗнтӗ пирӗн вырӑсла кӑна мар, чӑвашла юрлаҫҫӗ. Вӗсен ӗнтӗ илемлӗ чӑваш парламенчӗпе ҫавӑн пек галстуксем туса парасшӑн ӗнтӗ илемлетсе. Шыв хӗрринче пирӗн ҫав мӗнте пӗр Хӗрлӗ площадь театр Константин Иванов умне вӗсене пуҫтарса ҫав кунсенче тӗлӗнмелли уяв туса парасшӑн халӑха. Ну, ку вара Чӑваш Республикишӗн чӑнах та тӗлӗнмелле те питӗ пысӑк пулӑм тесе калас килет манӑн. Ҫапла. Но, Константин Геннадьевич, эсир вара пире кӑштах вӑрттӑнлӑхсене уҫкаласа патӑр, мӗн туни Министерство культуры еплерех ӗҫлени пирки те каласа кӑтартӑр. Анчах та... Пирӗн, конечно, вот каласа пӗтерей мар. Вӑл ҫамрӑксем туртӑнаҫҫӗ, вӑл енӗпе те туризм енӗпе каласа хӑварас килет ман. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн республика, патшалӑх вӑл кӑҫалхи ҫулсенче ҫав туризм енӗпе питӗ ҫитӗнӳсем нумай турӑмӑр эпир. Вот кун пирки чӑнах та эпир сахалтарах пӗлетпӗр. Вот, ҫавӑнпа каласа хӑварас килет ӗнтӗ. Раҫҫей шайӗнче эпир ҫав 25 регионсен хушшине кӗнӗ. Вот, мӗншӗн тесессӗн пирӗншӗн вӑл питӗ ҫитӗнӳллӗ. Эпир Крым мар, Сочи те мар, ҫапах та эпир ҫав 25 топ теҫҫӗ ҫав 85 регионтан эпир ҫавӑнта кӗнӗ. Пирӗн пата кӑҫалхи ҫулсенче питӗ нумай туристсем килеҫҫӗ. Питӗ пӗр лайӑх аталантаратпӑр ҫамрӑксен, ача шкулта вӗренекен ачасен ҫав мӗне туризм енӗпе аталантаратпӑр. Вот вӑл вӗренӳ туризм теҫҫӗ ӑна паянхи кун. Ҫав хушӑрах каласа хӑварас килет, пирӗн правительство йышӑннипе кӑҫал ку Арбат урамӗнче пӗр халь туристический те пӗр ӗнтӗ ӑна ҫав туризм центрне ремонт тума тытӑнтӑмӑр, Августа Васильевна. Вӑл питӗ илемлӗ ҫавӑн пек пулать пӳлӗм. Унта хулана килекенсем те кӗрсе тухма пултараҫҫӗ. Унта ҫав 5-7 минут хушшинче кӗрекен ҫынсем пӗтӗм пирӗн туризм енӗпе пуянлӑха пӑхма пултараҫҫӗ экран ҫинче. Питӗ вӗсене килӗшсе каякан ҫав хуласем ӗнтӗ унта калапӑр Ҫӗрпӳ унта, Алатырь хулисем те унта пулаҫҫӗ пирӗн ӗнтӗ. Вот вӗсене хӑш хула килӗшет, ҫавӑнтах вӗсем билетне туянма пултараҫҫӗ. И ҫавӑ пирӗн наци музейӗн ҫумӗнчене ҫавӑнта автобус пулать. Ҫав автобуспа вӗсем кайса ҫав хуласене курма пултараҫҫӗ. Вӑл питӗ ҫӗнӗ проект вӑл пирӗн. Вӑл ҫав енӗпе паянхи кун ну, ҫитӗнӳсем тӑвасшӑн тӑрӑшатпӑр. Ну, Константин Геннадьевич, тӗлӗнтермеллипех тӗлӗнтертӗр. Халь ӗнтӗ тата тӗрӗссипе каласан эпир халь паян ҫак эфирта ларатпӑр. Пирӗн наци телевидени триколор ҫине куҫнӑ пирки пӗтӗм регионсем кураҫҫӗ вӗт-ха ҫак кӑларӑма, ҫак эфира, ҫак передачӑна. Ҫавӑнпа та эсир паян каласа панӑ пулӑмсем ҫинчен, Чӑваш Республики культури ҫинчен пурте курма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та наци телевиденине те ман ӑнӑҫлӑх сунас килет. Паян эсир пирӗн патӑрта хӑнара пулнишӗн те питӗ-питӗ кӑмӑллӑ. Вӑл питӗ пуянлӑх пирӗн халӑхшӑн. Тав тӑвас килет манӑн ҫав. И каяллах ӗнтӗ пирӗн республика Пуҫлӑхне Михаил Васильевича ҫакӑн пек халӑха парне панӑшӑн. Вот, мӗншӗн тесессӗн мӗн ӗлӗкрен эп астӑвасса та вот конгресса та нимӗнче нумай ҫул ӗҫленӗ вӑхӑтсенче регионсене ӑҫта каятӑн, Тутарстанра та пӗтӗм ҫӗрте ыйтаҫҫӗ, хӑҫан пирӗн чӑваш телевидени пулать тесе. Ытти халӑхсем пур-ха, пирӗн ҫук тесе. Ҫав мӗн ӗнтӗ ҫак кунсенче хӗрарӑм кунӗсене те тухрӗ вӑл. Ҫапла. Питӗ хӗрарӑмсен те мар, арҫыннисене те пурне те ҫакӑн пек парне пулчӗ вӑл. Константин Геннадьевич, питӗ интереслӗ каласа патӑр. Чӑнах та, сирӗн вӑхӑт та ҫитмест ҫакнашкал пысӑк шайри ӗҫре ӗҫлесе министр халӗсӗр паянхи кун. Анчах та ман ыйтас килет, эсир министр пулма мӗн ачаранах ӗмӗтленнӗ пулӗ апла пулсан? Ҫуралсассӑнах шутланӑ тет. Вот тӗрӗс, вӑл енӗпе калас килсессӗн те нихӑҫан та пурнӑҫра ун пек шухӑш пулман-ха ӗнтӗ. Мӗн пӗчӗкрен хайпӗр ялта ҫуралса ӳснӗ, пысӑк ҫемьере, пирӗн хоккей ҫуртра. Вот питӗ пӗлес килет, пирӗн Чӑваш Республикин министрӗ ӑҫта ҫуралса ӳснӗ, мӗнле ҫемьере, кӗскен кӑштах. Пӗчӗкке ҫав пӳртре, пӳлӗмре тенӗ пек ӗнтӗ, эпир вуннӑн пурӑннӑ. Вот, аттепе анне те эпир сакӑр ача пирӗн. Вот виҫӗ вӑл та пилӗк хӗр. Вот паянхи кун ӗнтӗ пурте халь вырнаҫланса пӗтнӗ, ҫемйисем ҫавӑрса пӗтнӗ халь пурте вӗсем халь хӑшӗ мӗнре, северта, хӑшӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ хуласенче. Ҫапах та эп паянхи кун ӗнтӗ Чӑваш патшалӑхӗнчи Шупашкарта. Питӗ ӗнтӗ ҫавӑн пек каласшӑн телейлӗ тесе шутлап-ха ман. Мӗншӗн тесессӗн ӗнтӗ мӗн пӗчӗкрен кӗнекесенче нумай вуланӑ Чӑваш патшалӑхӗ ҫинчен. Юхма Мишшине, калавсене те вуланӑ. Пирӗн Косманов Андриан ҫинчен те сӑвӑсем тепӗр вуланӑ мӗн пӗчӗкрен. И мана ӗнтӗ хушпа Чӑваш патшалӑхӗ ҫтатӑ аякра тесе яланах шухӑшланӑ-ха ӗнтӗ, мӗншӗн тесессӗн. Ну, пирӗн хам Тутарстан мӗнле патшалӑхӗнче ҫуралнӑ, ҫавӑн Аксу теҫҫӗ ӗнтӗ, Аксу мӗне районӗнче, Чӑваш Енурселӗнче. Вот пирӗн ял питӗ илемлӗ вырӑнта вырнаҫнӑ вӑл. Ҫӑлкуҫ Хура ҫӑл шыв хӗрринче ларать вӑл пирӗн. Вот мӗн ӗлӗкрен ҫав ҫинчен нумай каланӑ ӗнтӗ вӑл. Ҫав 310 ҫул пирӗн яла паянхи кун уже. Вот питӗ вӑл. Питӗ авалхи ял. Питӗ авалхи ял. Да, вот ҫавӑнпа ӗнтӗ ҫав ялта ҫуралнӑ, ӳснӗ шкула. Кашни мӗнӗ хамӑр ялтах сакӑр класс тем вӗреннӗ. Икӗ ҫул вара кӳршӗ яла эпӗ Кивӗ Илтреккел теҫҫӗ. Кашни кун икӗ ҫул ҫавӑнта ҫурран ҫӳренӗ. Вот Август Васильевна ҫичӗ ҫухрӑм унта кайнӑ. Ҫичӗ ҫухрӑм каялла килнӗ. Вот ҫавӑнпа та ӗнтӗ ман, наверное, мӗнле каламалла, яланах мӗне ӗмӗтсем нумай ҫуралнӑ та теп. Ҫав ҫул ҫинче утса килетӗн те ха шутлатӑн тем те пурнӑҫра. Вот вӑхӑт пулнӑ нумай шутлама тесе калас килет. Константин Геннадьевич, пӳлсех калам-ха, пирӗн хальхи ачасем ҫавӑн ҫинче шутлама пултараҫҫӗ-ши вӗсем? Ҫичӗ ҫул ҫухрӑм пӗр еннелле каялла тата ҫичӗ ҫухрӑм. Ку пирӗн ӗмӗрте пулман пек те туйӑнать хӑш-пӗр чухне. А, ҫавӑн пек туйӑнать-ха ӗнтӗ. Ну, шутлатӑп, питӗ илемлӗ кун-ҫулсем пулнӑ тесе. Телейлӗ кун-ҫулсем. Да, телейлӗ пулнӑ. И ҫавӑнпа та ӗнтӗ министр пулма тесе вӑл вӑхӑтра шухӑш та пулман-ха ӗнтӗ. Ҫавӑн пек ҫемьере пурӑнсан та ҫитменлӗхсем тӗкка нумай пулнӑ. Нумай ачаллӑ ҫемье. Да, вот пирӗн те бастӑвасса Хусанта тӗкка вӗренме кайнӑ шкул пӗтерсессӗн. Пирӗн ялтан вӗренме каякансем те ҫукпа пӗрехчӗ. Вот питӗ ӗнтӗ ялтан вӗренме Хусана кайсассӑн та питӗ ҫемье шухӑшпа кайнӑ. А вӗренме кӗреймесен тесен те ха каялла килен те халӑх умӗнче хӗр намӑс пулать тесе шутланӑ. Ял халӑхӗнчен мӗнле хӑранӑ? Вот. Ҫавӑн пек ӗнтӗ питӗ вӑл тӗлӗнмелле япаласем. Но ҫапах та ӗнтӗ. Ман калас килет, Турри панӑ-тӑр тесе. Ҫапах пӗрре кайсанах вӗренме кӗнӗ. Вот Хусанта ӗнтӗ ҫав пединститутра вӗреннӗ. Эп хам ӗнтӗ специальность патха учитель химии биологии вӗренсе пӗтернӗ. Вот. Ну, пӗрремӗш ҫултанах вӗреннӗ хыҫҫӑн мӗн ӗнтӗ салтака кайнӑ. Салтака кайнӑ 2 ҫул ӗнтӗ. Салтакра служить тунӑ вот. Унта ӗнтӗ питӗ лайӑх служить тунӑ, мӗншӗн тесессӗн эпӗ командир отделени те пулнӑ, питӗ ҫавӑн пек комсомол, хамӑр ӗнтӗ ҫав мӗнте частьре секретарь комсомол та мана суйланӑ ӗнтӗ вот. И салтакран килсессӗн каяллах ӗнтӗ вӗренме вырнаҫса малалла тӑснӑ вӗренӳ. Вот, вӗренсе пӗтериччен те ҫав институтра студентсен советне ертсе пыраттӑмччӗ. Ҫавӑнпа та мӗнле каламалла, яланах малти ретре пулма. Эсир ун чухнех лидер пулнӑ апла пулсассӑн. Лидер пулнӑ ӗнтӗ, мӗншӗн тесен. Сирӗн яланах ҫынсене хӑв самӑр хыҫҫӑн ертсе пырас кӑмӑл пулнӑ. Пулнӑ, яланах ман малти пулас килетчӗ. Питӗ, питӗ аван. Ҫапла пулнӑ. Вот. Малашне те вӗренсе пӗтерсессӗн мана питӗ ҫав институтра ӗнтӗ ӗҫлеме хӑварасшӑнччӗ Хусанта. И ҫапах та мӗн пӗчӗкрен эпӗ питӗ ҫавӑн пек ӗнтӗ хуҫалӑха юратнӑ ҫын, ҫемьене тенӗ пек ӗнтӗ кил-ҫурт, вот, пахча ҫимӗҫ ӳстерме мӗн пӗчӗкрен ҫавӑн пек ӗнтӗ юратнӑ, наверное. Вот. И ҫав института мана ӗнтӗ пурӑнма пӳлӗм квартира та панӑ-ха ӗнтӗ. Ун чухне Хусанта вӑл ӗнтӗ. Ха юлмалла та вара тепри пулсассӑн. Ҫук, эпӗ унта юлмарӑм. Эсир апла йывӑрлӑхсене шыраса кайнӑ. Да, Ҫӑмӑллӑх кирлӗ пулман сире. Пурнӑҫра яланах ҫын пек шыранӑ-тӑр теп ӗнтӗ. Вот вара Хусан хӗррине ҫав кайса яла, шкула учитель пулса карӑм. Ҫапах та унта нумай та пӗр ҫулталӑк ӗҫлеймарӑм. Мана каяллах мӗне комсомол секретарьне пӗрремӗшне суйласа хума мана машинапа Волгӑпа ларса карӗҫ те калаҫҫӗ. Все, квартир ӗнтӗ Лаишевра, квартир теҫҫӗ сире. Икӗ пӳлӗмлӗх квартир мана параҫҫӗ ӗнтӗ, ҫакӑнта теҫҫӗ ӗҫлеме. Эп киле килтӗм те шухӑшларӑм та эп кап ҫук. Ман каяс мар. Эп ача-пӑчана юратап, мӗншӗн тесен ман хамӑн ӗнтӗ ӗҫе питӗ юрататтӑмччӗ. Вот. Ну, ун чухне ӗнтӗ классный руководитель те пулнӑ-ха. Питӗ ман ӗнтӗ шел пулчӗ. Вӗсене пӑрахса хӑварас килместчӗ. Вара эпӗ ҫав шкултах юлтӑм. Кӑштӑрсан ӗнтӗ малашне нумай ҫул ӗҫлемен, ҫур ҫултан ӗнтӗ ҫав директор ҫумӗ пултӑм. Тата тепӗр ҫултан ӗнтӗ директор пултӑм вара. Вот. Кайран вара ҫавӑн пек хуҫалӑхра та 5 ҫул пулса ҫав питӗ ҫав йывӑрлӑх 90-мӗш ҫулсенче мана тивӗҫ пулчӗ йывӑр вӑхӑтсенче. Унта та мӗнле каламалла, тӑрӑшуллӑ, питӗ аван ӗҫлерӗм. Туслӑ халӑхпа та ӑнланса яланах ӗнтӗ. Кайран вара ӗнтӗ ҫавӑн пек Хусана ҫитрӗм. Вара вот Хусанта вӗренӳ центрӗн директорӗ пулса кайран ӗнтӗ вот ҫакӑн пек шухӑшсем пулса халӑхшӑн чӑвашлӑха ҫӗклес тесе чӑваш патшалӑхне килсе ун чухне ӗнтӗ пирӗн ректорпа Лев Пантелеймонович Кураков ун чухне унпа тӗл пулса калаҫса ҫавӑн пек чей ӗҫсе ҫакӑн пекех паянхи кун ӗнтӗ вот калаҫтарса эп Хусанта теп уҫмалла пирӗн ҫав чӑвашсене вӗрентме. И ҫав эпир вара 2006-мӗш ҫулта ҫавӑн пек пирӗн Чӑваш патшалӑхӗн мӗнне председательне уҫрӑмӑр. Унта ҫав ҫулсенче 700 яхӑн ача. Тутар Республикинчи ачасем, чӑвашсем вӗренсе. Да, унта чӑваш та вырӑс те пулнӑ-ха, чӑвашсем питӗ нумайччӗ. Чӑваш факультетне унта уҫрӑмӑр эпир. Ҫав пирӗн представительство пӗр 60-70 яхӑн чӑваш учительсене вӗрентсе кӑлартӑмӑр. Вӑл ҫавӑнпа та паянхи кун Тутарстан ҫӗрӗнче 100 ытла шкул чӑваш чӗлхипе вӗрентеҫҫӗ. Чӑвашла вулаҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ. Вот ҫав йывӑрлӑхсене пӗр шутланӑ тӑрӑх ӗнтӗ халӑхӑн, чӑваш халӑхӗн чӗлхине упраса хӑвартӑмӑр тесе калас килет ӗнтӗ. Вот. И ҫав енӗпех ӗнтӗ чӑваш культурин ӗнтӗ автономи теҫҫӗ. Ҫав культурӑн центрне йӗркелесе янӑ вӑхӑтсенчен ҫав ӗҫпе эпӗ 15 ҫул лайӑхӑн ертсе пынӑ ӗнтӗ. Вот. Чӑваш халӑхӗн ӗнтӗ ҫав пуянлӑхсене, уявсем тума кӑтартма ӗнтӗ. Вот. Тутарсем питӗ нумай пулӑшрӗҫ пире вӑл енӗпе тоже чӑваш культурине аталантарма вӑл вӑхӑтсенче ӗнтӗ. Вот Нурлат хулинче кашни ҫул ҫав чӑваш уявне ирттереттӗмӗрччӗ. Паянхи кун вӑл ҫавӑн пек шая ҫитрӗ унта Тутарстан президенчӗ те, пирӗн хуҫӑмӗне пуҫлӑх та унта ҫитсе курнӑ и яланах ҫавна пулӑшса пыраҫҫӗ ирттерме. Вӑл, эп каласшӑн, чӑваш халӑхӗн питӗ пуянлӑхӗ вӑл. Паянхи кун савӑнӑҫлӑ пирӗн пуянлӑх. Эп пӗлетӗп, эсир кил хуҫи, телейлӗ мӑшӑр, атте, асатте, еплерех эсир ҫемьере, мӗнле ҫын эсир? Сирӗн вӑхӑт та ҫитмест пулӗ ҫемьепе пӗрле пулмашкӑн. Кӑштах та пулин телекураканӑмӑрсем пурте пӗлесшӗн. Пирӗн министр мӗнле пурӑннине. Тавтапуҫ, господин министр. Ҫавӑн пекех пурӑнать, пӗтӗм пекех, кашни ҫын пекех пурӑнать-ха ӗнтӗ вӑл. Мӗншӗн тесессӗн, чӑн та ӗнтӗ, ҫемье вӑл питӗ вырӑнлӑ. Ҫемьере веҫ лайӑх пулас пулсассӑн ӗҫлеме те ҫӑмӑл вӑл. Мӗншӗн тесессӗн вӑл чиста сывлӑш вӑл, кил-ҫурт вӑл. Яланах ҫынна ҫӗклет вӑл, ҫӗнӗ ӗҫ тума пулӑшать тесе калас килет. Манӑн те паянхи кун те ывӑл та пур-ха ӗнтӗ, хӗр те пур. Ӗнтӗ вот мӗншӗн тесессӗн паянхи кун тесе асатте те пулса тӑтӑм-ха ӗнтӗ. Кукаҫи пулас килет-ха. Вот, вӑл Малалла. Да. И, конечно, ӗнтӗ мӗнле каламалла, хамӑрӑн ӗнтӗ мӗн ҫемье тӑрӑх калсассӑн паянхи кун кил-ҫурт та пысӑк. Вот, кил-ҫуртра пахча ҫимӗҫ те пирӗн нумай. 15 сотка яхӑн ҫӗр. Вот хана пӗр хамӑр ҫемьепе хана тытса тӑмалла. Константин Геннадьевич, эсир те вара мӗн канмалли кунсенче унта ӗҫлетӗр-им? Савӑнӑҫлӑ. Яланах савӑнса ӗҫлеп. Вот мӗн Шупашкартан Хусана ҫитесси паянхи кун маншӑн вӑл вот тухса кӗрессипе кӑна каҫпа килсессӗн те пахчана тухса унта питӗ илемлӗ паянхи кун сад, чӑхӑсем те усратпӑр, то есть выльӑх-чӗрлӗх тесе каласассӑн те. Вот йытӑ та пур килте, вот мӗншӗн тесен эпӗ ялан пӗчӗкрен каларӑм-ха ӗнтӗ пуҫламӑшӗнче питӗ ҫавӑн пек юратап кил-ҫурт тытса тӑма. Вот манӑн шухӑшпа пирӗн кил-ҫурт питӗ илемлӗ, йышлӑ ҫакӑн пек. Вот ҫавӑ мана питӗ савӑнтарать. И ҫакӑн пек пӗтӗм енпе паянхи кун телейлӗ тесе калас килет. Тури малашнесем пек парсассӑн питӗ аван пулӗччӗ тесе калас килет. Константин Геннадьевич, апла эсир питӗ ҫирӗп хуҫа, эсир хусамӑр кил ҫурта юрататӑр, эсир хусамӑр ҫемьене юрататӑр, эсир хусамӑр ӗҫӗре юрататӑр. Эсир пӗтӗм ӗҫе апла чунпа ӗҫлетӗр, чуна парса. Ҫав курнать те ӗнтӗ вӑл пур ҫӗрте те. Ну, кил-ҫурт ӗнтӗ вӑл мӗнре арҫынчен катӑнса тӑмасть, конечно, мӑшӑрта. Мӑшӑрта, мӑшӑр ӗнтӗ паянхи кун кил-ҫурт илемлӗхне парса тӑраканни ӗнтӗ вӑл мӑшӑр пулать. Константин Геннадьевич, эсир чӑнах та питӗ телейлӗ ҫын. Сирӗн, мӗнле калас та, пурнӑҫ ӑннӑ тесе каламалла. Анчах та епле пулсассӑн та ҫыннӑн питӗ пысӑк ӗмӗтсем татах та пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ман паян вӑт юлашкинчен ҫакнашкал калаҫса ларнӑ май ыйтас килет. Сирӗн тата мӗнле ӗмӗт пур? Ман ӗмӗт ӗнтӗ вӑл чӑваш халӑх нихӑҫан та хамӑр чӗлхене ан ҫухатчӑр тесе калас килет. Мӗншӗн тесессӗн ӗнтӗ ман вӑт пӗтӗм пурнӑҫ тейӗпӗр-ха ӗнтӗ телейлӗх, йывӑрлӑх ҫав яланах хама эпӗ халӑхӑн ҫав ӗнтӗ шухӑшӗпе, вӗренӳпе, культурипе яланах пӗрле пулнӑ. Ҫавӑнпа та манӑн ӗнтӗ шухӑш ҫакӑн пек, ӗмӗт ҫавӑн пек. Пирӗн чӑваш халӑхӗ сахалланса ан пытӑрччӗ. Вот, хӑйӗн пуянлӑхне ан ҫухатчӑрччӗ тесе калас килет. Яланах эпир ытти халӑх хушшинче паллӑ вырӑнта пулса тӑмалла пултӑр ҫаплах. Вот ҫав ӗмӗтсем пулсассӑн эп каласшӑн, пирӗн мӑнуксем те калӗҫ пире, пирӗн асатте-кукаҫисем питӗ ӑслӑ сӑмахсем каланӑ тесе. Ҫавах-ха. Тӑванӑмӑрсем, юлташӑмӑрсем, туссем, пирӗн эфирта Чӑваш Республикин культура национальноҫсен тата архив ӗҫӗн министрӗ Константин Геннадьевич Яковлев пулчӗ. Тата сирӗнпе пӗрле яланхи пекех Августа Уряндин тата каҫхи тӗлпулу тепре тӗл пуличчен.